Wandzani wa Haiba FM, waangalizi wa Haiba FM, washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Ni mahadisi. Mahadisi juu ye daula ya leo na mauti. Djana rimonesani ze nukta zahadisiwa harumwa mahadisi ya upanga ya mahadisi. Ngapvo madjadilioni mendji, ongo ywenza ngapvo, ongo kwa mafitsi. Au kaya raisi Azali kamiliha. Ngapvo ambao kaya haina zuka hamba shongo hadisi. Nge wandru waono ukaya kapvatsi mwishiliano hata. Anu ntsiliwazi ukaya hata pvasa zipvirao Gaza. Sha pvo Israeli na Magaza pvo, wa Filistini, watsuka tu, harumwa mahadisi. Muhimu harumwa mahadisi ndo udjuwa shinu mandzao. Apvo nge mimi, ngamdjo amba ukaya, izo naona hata mpaka ndapvasa narishilize ndo, narishilize ndo, raha kapvadja ndisa mahadisi. Ritangaza nukta, isema la kumbe, na za ukaya mwishiliano ndo msindji wahe mahadisi ya ukaya. Ngapvo ambao ukaya yanu mahadisi yahe makandida, basi ndaona raisi Azali, uliho ndeze voti zapvira zitsopvira haki haizo, wanu wabutomo. Izo zo ulolana na ila ndo kwamba rapport de force ze nvuu zahe makandida wao. No msaada waparihanao, reka wandru pvondze, reka nda hunu, idjo ka ufanya uka wala, ola wa wanu ndaye, Raisi Azali Assoumani, udjo ka uwaishilia, hau ngono ukaya kakadja ushilia, yo udja izidisha baya, apvo nge, mahadisi yenu. Harumwa ntsi dje zahatru, raha zatsuka ntsi ndo, zastawi, wetsuka ndrongoo za rapport de force. Sha, eka nde maulu yandzo ihadisiwa pvanu. Ihadisi yao kana udjo hwenda, watsina ukaya owandru watsungulwa, wandru woko wao wakubaliwao ne zisiwa no umma, he zisiwa ne zidaraja zaho umma. Pvo nge mi ntsu hamba ukaya eke makandida, weshine no ngarindura hadisi na kandida, Azali Assoumani, eka ngwadjo shinda, ridje rifikiri kadha, e transition. Sha, haina namna, ondro djo hamba ka transition kwadje wadlawane na ndrongoo ya saya. Apvo, eka unu wafikiri uza maulu, baishe maulu yo ushao. Apvo ngandzo wake wandru, wako waaminiwa, wakubaliwa hau washindi, wadjihentsi ukaya, wo wakizimbele, wahe zisiwa zo zila. Eka wanu wambao ukaya, mfano. Wandru eka wafanya mahadisi ukaya, e sharia mshindzi hau ze voti zinu kazidjakiri. Apvo nge ngarudungana orifanye gouvernement ya mwishiliano hata muda uhise. Engapvo muda uhise ngaridjo ufanya. Ngaridjo ka uredjei ila sharia mshindzi shakaya. Eka mkubaliana ni uhaya. Apvo kapvatsi lazimu mahadisi tsena, apvo, e namna iyo wandru wadjo ka udunga wandru kaba. Sha eka ngawandzo wahadisiwa sharia mshindzi na mikontsi ya daula ya baada apvo, iyo kayina udjo ufanyishiha ni wangazidja wao tsi. Gra. Apvo niloshiya. Namba ukaya, mi tsikubali, mndru yadje nambe ukaya, ngudjo ka kutsuwendza. Yo keni ushangaza, apvo tsikubali. Ngaridjo ka pvwadzima ka ngarandzao. Nami ngamfikiri ukaya yo faida rike pvwadzima. Wantru, wonona ngapvo ila complémentarité, ngapvo wadone arme, ngapvo wadone kadha, kadha, kadha. Sha, mi ntsi harumwa siasa. Sha ntsina wona mndru kodja shangaze ukaya, ngaridjo ka udjivura, djama kushangaza ngazidja, eka zidja za. Halafu wasa wahamba ukaya, ah! Pvanu ngasi wa Komori, ngasi wa Komori ka ngarandzao. Uzunza. Sha eni mndru nadjuwe ila faida ya parisa wa ni mwananya. Eka katsu parisa faida ya zambe, ukaya, mi kapvatsi faida kadha, ngamweza. Ngamfikiri ukaya harumwa ulemengu wa pvasa. Na pvo tsizamba no, mi ndo amini yo tsiende harumwa ule, tsi zindji, ngapvo ntsi pvoko zo nkado ntsanu Mwali nungo zishi. Amunga, hayina wandru wadza wandru shinda. Kabula. Ntsi za ushangazana, emana wadongo hudja wamba zinu, kaya, ala ngazidja kufanya djawo, watsi djindini, ala ndedji djawo. Wondro wala wandru wa siasa, wako wotsoka wao hawa, wezo ndapvo kapvatsi wali paro kawa utsi. C'est une classe politique générale où il y a autant d'Anjouanais ou proportionnellement que de Grands Comoriens que de Mohéliens. Les seuls qui ne sont pas représentés, wao ndo wa Komori, wao ndo maraia. Je les laisse, je vais vous dire. Nge, zinu ngozi zifanyiwa na marisiza, eka mndru katsushinda hima ya zingara, ya waniya haki, natsidjenda tsatsaya. Amba kami wesi wa shidjawo, wesi wa djawo, wesi wa djawo. Zamba mndru zamba. Eka yo panga ema unu, yo kena ukiri pangiwa ni isiwa, madhwamana wa isiwa dzima, bade ka, wandru wakubali no kanga redjeyi harumwa ila 2018. Abo. Bashiriya. Abo nge abo. Ndo muda unu. Wamba raisi Azali, abo nge ndesao dje. Wandru ngwafanyao dje, yambilwa ka Ngazidja rengwa ngu, wakati ila, wandru waredjeyi harumwa, shilo sha. Yapvo ngandzo pvenufu wa hazina ngo zinu. Heni wadjoka uhadisi, itsidje ifanyiha djamaa inu milki ya dahoni. Wandru, wakatsatsao, wahadisi ya mtsone mfanya ndo djo. Ewa. Wandru, madhwamana wa siasa ngwandjiyao watsatsaye wambe kadha kadha ridje rikubaliana. Hayina zidjoka ufanyiha ngandzao zike mbenufu. Emaraiya waone ukaya ngapvo wandru wahadisiyo ha faida yahawo. Kabla zipvoke mahadisi leo, ntsudjuwa eka ngaendeleyao. Sha ngadjo zidunga hunu, ridumwambiya nena Mwenyezi Mungu zipvirao. Leo tsipvanu tsikandza ndjeni nirongoze mwanamu, ndo suti nambe mwanamu, rais, waziri Msaidie. Amba mdjo amba ukaya, ule mndru ela déontologie, riko ulunga hunu, aiba lazima nambe ukaya, we mndru, radjulana randzi, karitsina wandzani wa kisiasa. Sha mi mwana djamaa, mi mwana mata mpaka daba sa, nge, arendwa mbi, karendwa mbi, tsidjo hima, nihadisi ne famiyi. Mi hambiya wandru wendji ukaya yeye hafanya ukaya emaesha yahe ne hazi yahe siasa, mbapvi yo yeka tsatsa, yo nde zimdisao, yena ambition ya ukaya hindri wizendeleya mbiyo, djamba madhwamana wendji wa siasa. Sha wadjau ye mlezi. Nde mana namba ukaya, waziri Msaidie, yapvo yo wadjibu, wamdju eka tsi ono ukaya hapvewa husu na raiya. Nimwesheleze ukaya. Swali ala Rasul. Ila udja wambe udabini wandru, wambe ukaya, o wandru waka Maluzini waka ureprésenter 3 milliards. Yunde zila tsena, yao tsi mastehi ya herayi. Nabi, mdru katsudjuwa hata zina laho. Reka ngamtsongo handza mhadisi mlorongoza, wana wandru koko tsina wafanyao itso siasa na mashindano. Sha na stehi o wana. Wandru wastaarabu wadjuwa zinu kuzi. Imana hindri. Apvo ngamtsongo udja mdjireme. Eka namba ukaya leo ngari hadisiyo ki milliard no wakazi wa ulemengu. Wa ulemengu o mwezi wa janvier, mwezi wa handa wa humwaha unu. Wandru wakahamba ukaya, o wandru walo harumwa e dunia hawontsi, yo milliard 8 na milioni 100 na. Apvo nge apvo randzi ngizo za milliard, mdru kadjireme shifuba, hauka ngwa Warabu. Apvo nga watsanu walo hula, na watsuhudja. Apvo nga minoritaire, yo 37%. Yo mdru kamu vote. Ili, pvo zadja apvo, ngamtsonde sababu, ukaya zintsi ndrongo zahamba. Haya. Pvadja ma président watsanu. Zentsi za ho ulemengu zilo wanashama wahe e jumuiya yahe matwaifa 193 wala mfikiri huna. Apvo, watsanu wao, yo asilimia ndraru na mbahindru. Yaani, harumwa 100. Kedja timu wazungwa watsanu, harumwa 100. Yaani, hanga djuka mdja rifanye madeba na ili. Apvo mzunguwa, ila uka wandru wakantsi, waka 3 milliards représentés, halafu wakawona ziri zihuvu. Ziri za marunda, ziri za rangi ya bahari, bile, ziri ya, wale poro ndidi. Sunguru matsatsa, ono i, wahe, ukuva yahe, sheikui, shikulu. Bonde suli. Ya, ziri za bonde suli. Nuka zidja bonde suli kadja kapvo. Sunguru matsatsa kadja kapvo. Wontsi pia. Donc, ani mi ustehi ye mwana. Sha zinde zimdeba apvo ko. Anu ngarilindao ukaya waziri Msaidie mdru ulo na maarifa, ulo pvanu. Maha, basi kangurongoa, yadurikwa zinde mana djamba ka barnamaji kadha kadha. Sha mi mdzima nambao ukaya, ili ukaya mkalimani wa sirikali. Yadja tsonuda fi, nungo pvoko, daula uyo kedja pangi hangi na mafitsi izo, hata tsishe, ni kamsikiti, msonga na. Halafu, ze argument dja mada zinu. Zinu argument za mitandao ya, zinu réseaux sociaux zinu, ko tsi haki. Ondoke ya modeba zinu. 3 milliards, très bien. Et les 5 milliards 100 restants. Nous soutiens tout ça, c'est le même problème. Enge 1 milliard, enge ya harumwa zisiwa zidjo zao. Shamba kawa représenter wa, nge wala mwe représenter kuyo voti. Ha? Wanu wanikiwa ze bahasha, wadje waonese ukaya, waoba. Apvo mdru walizani, apvo hini. Wadjadja shambi si pvala, mana yaka waswili apvo, mana mbi waka, ambassadeur wa hao pvanu. Shini wadja mdru wahende kabisa makala. Haya, izo yutsu tosha yo miliari 2 na nane. mfano wa Zikomori nga. Ya makaraba. Nge wala watsuhudja wendji, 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 wendji. Ze 5 milliards, 100 millions. Eka rambantsi, ok. Karadi. Waziri. Mtsishindane no wandru sha mwambe ukaya. Epvala wandru rawanike mapesa, waparo wandru wadje, eza birindi. Epvanu ze bangili zakautilwa wandru wababa, no wanazidjana, endini wadje iho, ngizo ndahu. Ezipveshe wandru. Pvanu, eka wala mwarumao wafanye zinu kwadjazifanya, mdaza tsena ngamandzo, ndikane nkadizi. Ce n'est pas niveau avec toi, mon ami. Kazalingana nao. Utsisheja, kamla djabu de, mandzo ima, ya fekadja, zehiba za dahoni, mtso za mbali, anunga mlongozo, eva mbali. Mashindano ya saya, les infrastructures routières ngarizionao harumwa emagazeti. Même kusukina beka, juzi tsika tsifiwa tsika nda Moro, ba hitsi baliwa ni chauffeur wa mwana hangu, hende mashi, he ndzia, hula wa Moroni hata waswili ya mfikiri le Ciment Damba, Ciment Bwana. Ani sisi wa Mbadjini, si wastaarabu. Amo shelo kamla djana wa lwamba kabani mdjise kando ha. Alors, ha, on tu la hubisha. C'est vrai, il y a des travaux qui sont. Abo ntsina hudja ambe ukaya, eba na zila ndrongo zidjoka udumu, hata asi hazi djao, izo mbali. Sha, kwale kamdu wa kwa shagari apvasa, ula wa Moroni, ntsudjuwe ka apvasa Ciment Damba ndiyo mahala ndo ziyao, au ingende, ende banga wo. Mahala atsufanyiwa, halafu nge mndru ende ndje Fumbuni tsena, endziya ho mdjini Fumbuni ndiyo, alhamdulillah. Donc oui, il y a des infrastructures. Ngaronao elapitali, laikazi wa bwali ya saya, hata nkado mnia mfikiri, apvasa, alhamdulillah, yana bala mndru aliyo. Bato dao ni hongo eka mndru ahimi yo wadju, Mungu djuzishe ukaya, ebala ngasina York. Au, tsi hapa, sisi waweza kweli. Sha, e ila planification yodje, eze priorité ndahu. Ezi ndrongo zoka ufanyiwa ba, wandru ngo wasiliwa investiture. Wala ngaridjo kabla zimurlo jadidi ana batsina mana piso. Sisi hunu haiba. Mahala utangaza habari le suala lahatru ndo msomo wa ndani. Nous sommes un pays, ukunga badjuwe, dje diplôme ridjuwa uka marambao za ndrabo. Za ndrabo, wakunga zindji za ndrabo, mutsu hende haredjei. Hende harimwa likoli za ndrabo, za mafundi, harimwa ntsi bokondo soma, wadjuwa uka we Mkomori, hadja ne bac yahe ya ndrabo. Hau yatsuna niveau. Hadja hambilwa uka ngena master hunu, sha katsina uwezo, katsina ujuzi, walingana ne daraja. Baba tsoso msiu. Na ulemengu ulo nuwo, unu ulemengu wa ujuzi na maarifa. Et par rapport à ça, il n'y a aucun débat sur l'enseignement, sur le niveau des élèves. Le suala ndalinu, eba no mwana ulo na BEPC, uwo ngudjuwa hindrini yahusu entsi yahahe, ulemengu yaliyo, ewe yeka ngo dahoni nga undru akoza yufikiri hindrini yafanye. Ewe ye hasomo hambie mwanashe wahe hindrini, lilo urahafu wahe, lo unono wahe, zontsi. Emndru ahundra bac. Uwo ngudjuwa hindrini, harumwa entsi yahahe, harumwa ulemengu. Leo ngasina likoli za kinafsia, Bese, tswamini uka zitimizi 10 harumwa ezisiwa, pvoko ngazisomesao enamna lazima. Ba sha ngapvo ndrongoo zindji zakosa ula harumwa entsi yahatru iyo, zisosomesiwa. Sha wandru wao ngwakana niveau ya hwenda mahala. Owasayo wendji, ngaridjuwa ukaya, ngariwonao, ngamwonao entsi piya uka mdru ngwendo hambilwa ukaya ngena master ya sharia, ya tarehi, ya falsafa, na ndrongoo za saya. Emba pvina mwambiya tsantsi. Eka hawuwandzishiya, kutsudjuwa eka pvala ngu uleyo hongo usufu. Na yewa katsudjuwa. Mbapvi eka mdru ndo angaliya, ukaya wanazioni walawa harumwa faculté des sciences ya Moroni, ngwaona ba upvezo wa matso ba. Sha ngarisubutu rambe uka pour la plupart, walo harumwa lettres, sciences humaines, apvo labda 10 harumwa 100. Na ilo kafa. Apvo ze infrastructure kazifanyiwa, petsina wandru wa uzitunda, wa uzangaliya. Eka wandru wadjari fufuliya, kwadjafanya namna lazimu, katsina wandru wahamba ka ndizo. Na izo ndizo radjo ndo tsaha e majadiliano ya ki siasa tsena yake harumwa maesha yaho. Apvo nge, namwonela kaze pvanu sha amredjee harumwa eza ntsohole. Dje namna mdjuwao, si tsitso ishiya ramba uka nde namna iyo, emana eza rahafidhisha, tsi urema sirikali, hau usufu sirikali, sha nde maesha. Pvanu, djana, juzi, tsilamba ukaya na wafanyiwa utrundi. Ezi ndrongoo zinu kweli, ema djuniya mangapvi, entsohole yafanyiwa usiku kadha, hau kadha, kadha. Ani, mitsutso ishiya mndru yaremwa, na pvanu waka urema kodjamba kaya, Onicor, Onicor hafanya ntsohole, wamba wahuzu, yo tafauti. Pvanu Onicor wadjuha, enamna wadjifanyao, wafanya djama wambilwa ukaya warenge plastiki watriya, na izo tsi ndizo wambilwa. Wambilwa ukaya ngapvo wandru wahula ntsohole waparisa. Mimi, ema journaliste wadja wanambiya, tsamba ukaya, ntsina mndru hamba ukaya zukunena nabo, rahari de parisa. Stishihada natsona, ba mi ngena journaliste baka emanu kweli la wayiho. Oh, no, no, ba, lazila ukaza ndrongoo zo sika zo ka siasa. Sha leo wadja mndru mkuu mwamini haku. Sungwa lidzina. Hanibaliya, badiliya ntsohole inu, inu ya mlo ipari hana Moroni. Na wala, yo ipvembe. Riono Ndzuwani. Wana hunu, izo kodi, ngamono wana zindru pvanu uko, tsi ntsohole. Mbapvi yo mndru nambe kandja soma hata sha udjuwa ntsohole yo udjuwa. Ah, mbapvi yo. Sina mndru ukaya inu basmati, inu Musalimu Salama, Mahamudu, inu. Sha, eka ntsohole, endjema sisi bora kapvatiti, tsena washashi ba koko parisa iyo, rehe hamba ilo lombilwa kirimini, ilo la mushini wakati iyo. Halafu, mimi ngamono na hindri ni pvanu, wokwe mndru nadjo mnikaliyo, ndo mndru nandzo, nimyenga we ndzo yatuhe mali. Au yakane uwale ndo mtsuko shimindi. Apvo nge, apvo ndja tosheya tsina utsamba ukaya. Nuko nile ntsohole ntsi piya. Sha, ondro tsi kentsi wadopvura na nambe ukaya. Rifanya utrundi kadha, kadha, kadha. Tsizamba randzi juzi ukaya, yo ushinda, ngongo djamanda zinu ziparihane, ndjamba kumazi, na nizo. Ziparihane, hata wala wako ufanya kwadja tunda nono ndosha kwadja zifanya. Hau kwezi. Sha usiku ukaya. Harumwa zintsi zontsi piya. Raisi Marekani mdji. Ngapvo wandru wakubali ni nungu wazitria harumwa shahula. Na mwisho no. Ila purée, tungu ufikiri ka ila tomate. Ila nyi kapvatsi hata tomate ba. Ila pomme, ale, na ziko mtsanganyo ba, sha, rizweza. Rizweza. Ngapvo wafanyao mikate iho Ulaya. Watsotria inu nganu ya blé, sha inu kuza saya. Zizo tsi pia ngazifanyishihao. Apvo nge ikao dja kwambilwa ukaya, ama ndjia taratu, nyondo tsamba ukaya. Izo ndrabo yo siasa, pvanu kapvamba ukaya, kapvatsi amba ukaya. Azali hau mawaziri wahe, wandru wa kuma majunia, ero tengo wazifanya kwa jeshi la waba. Basi ilo, na misa wanao, ustaarabu kapvatsina, wabaya junia, wandru Afrika ndilo la dumeni, la karja suja. Msujua no maishi ni vani. 2030, tijini, ya mama sita. Sha, iyo. Baketsi. Wonge zindrongo muhimu anisadisi parce que zihusu omnono wa irayi. Zitsi ndrongo za mseha. Baishe, wala wadjizi ngwaono ukaya wandru ngwatungu mpaka unu ulaba ya wandru wadjirindini, sha ibidi watsahe, watunde hata warambiye ukaya rifanyiza ufanya zontsi pia, na sisi rikanda wasila wa staarabu ra watsaha mahala kadha, apvo ngedjuka waristehi wafanya ezahao. Apvo nge, kwaja, sinda sila rikurongoa, randru handza amani, ani wakati tsuka mivurano, sha, ngamono tserewa, msome nikia, emndru yaneleayo, wehende haka antsi adolenga wana zindru, kadja tushinda zipari sera nzoha. Ona, tukuba mwazi. Ino hande sira kamba luhazi, izo hamba zindru tsuda ndjeu, mndru enda arengabwe, azivundza, vundza, vundza, no, no, no. Ananga kutsawa ndo tsuda hande. Mwisho no, no, no. Apvo ndjamba ukaya, ntsere wazo. Apvo ndjamba ukaya, zindrongo zimika, tsamba ukaya, na mtunde, halafu nyinyi, onyikori, na mrentso fanya, djama mwamilo ukaya, mwende mrenge ozini, wana zijundu wanu mwatia mtsu hole. Baka pvatsi ya zamba. Nyinyi na mna mrongo wao, ngamfanyo ndo fikiri uka mdjo shinda mzifanyo, hata kamdjo shinda. Nyono wakuni kama ule hazini, mwadjo renga wakati, halafu ndo tia zigumoze na majunia, hata hapo mwanuche.